Jasemet pini abangke bangphutin same dak kachetong an same prekjam hamphang asong lapen prekjam rat chari asong sitame dolo sitame pini non nelitum labangso press meet kangni abangke jasemet abangke song hamphang chibikoksi pini nelitum Karbi lapen pini nelitum dak Hamren hoi pen pu pensi labangso press meet ingni ponlo. Lasi laso along neli aphrangsi kapachini ponji Hamren, jasemet Hamren arat aphan kapachini pon kangtung abang lalo. Ahok lo kedamtang labangso 15 arni la dharna kedo pen Kheroni Chariali along labangso issue mate labangso problem nangkecheng pen nelitum hadaksi jasemet Karbi Lo Charli Asong nelitum Hamren pen tame hadaksi chetodunlo. Lapen hadak pen nelitum ajahak ke towe si nangkele, ajahak atum ya dap si nangkele, lapuson amatsi nelitum dak Hamren along abang abangke nelitum ingtangra kachesong mate dharna abang dopon un-edetlo. Jasemet abangke atum ta Sunday pen amatsi office ave. Pini nelitum DC office along damlo, setame dak DC aphan chetongdamdedetlo, additional aphansi ansi chetongdam chotlo, setame nelitum additional aphan nelitum appeal lo, chiningrilo, setame 144 PL lo, proper permission ave pulote dharna kedo abangke hukum pipedetlo. Kachesik abangke information si pichotpo pulo setame chokchedetlo, 144 declare lo pu amatsi. Lasi dharna dolongledetlo pu setame pini nelitum labangso press meet abangke do pen rat aphan klardak alam pachiniji aphansi isi ke ingni ponlo. Lapen isi abangke nelitum pen kaningjedun kangtung labangso issue along abangke lapulo. PGR, VGR alongle along kedo Karbi le punon, Bihari le punon, Bangali le punon, jat ajati sitame ladak pen abangke eviction vek nangpo, tharle vek nangpo. Lapen labangso tharle pendet pen neli kaningjedun kangtung abangke tharle pendet pen konane along kaprek Karbi Anglong Autonomous Council jurisdiction along si bikok pote labangke katharle ta le ave. Lasi katharle lo pulote Karbi Anglong Autonomous Council a jurisdiction angkang pen angtan si alangtum aphan phlung nangpo abangsi neli abangke sodak pen ningjedun ingtung. Lapen labangso akatharle along penap pini sitame chingvai bomlo, penap sitame chingvai aphan Karbi Anglong Autonomous Council authority atum pen hang ponlo. Laso kachingvai along neli kaningjedun kangtung abangke lalo political aphan chejong pen labangso meeting pilit ko ban chokche. Be non jitu pudam nang, non jitu sorkar charivoi ke BJP lo. BJP atum abang, government atum abang, nangtum ASDC atum ta sorkar charilonglo, Congress atum ta sorkar charilonglo pu laso kachejong pen amatsi labangso alam pangsanji pu abangke nelitum kroidunde, mantunde, kroidun thekthe. Jongsi ladak latum aphan tharleledet pulote Hamren chot kali, all Karbi Anglong abangsi suluk sodak abangke doji, halaso suluk sodak. Non jasemet exam sitame silivoi, halaso suluk sodak jongsi dokok pote adaito ke Karbi Anglong Autonomous Council. Lapen laso alam aputhak abangke eviction klemji klemkle, tharleji tharlele lapen pangsamriji pangsamse lake Karbi Anglong Autonomous Council si adaito lo, alanglitum si responsible lo. Kedamtang kachari atum aphan jong ta le avelo, konon komat ma kachari o halatum aphansi jong ta jongpo, keklem ta halatum si klem nangpo. Lasi nelitum dak Hamren arat pen jasemet ningduklo, alanglitum KSA Brothers atum alanglitum kachesong pen areng kesonang, neli thekdunde sitame pin la non pen batai kethom aphong si ladak kacheplanglo pu. Jongsi ilitum ehem nangkedodun, aoso si ehem hem pu aphan areng kapeso pote lake therak memepik alam lo, chinso meme alam lo. Lasi ladak pen abangke tharle vek nangpo, tharlele tik abangke kachesong sitame ingtontelo. To pini jasemet pherangke abitung atum aphan nangkephan nangkok alamthe abangke pini West Karbi Anglong Hamren town ahin pensi nangtum kadokave Karbi Anglong adang aphanta nelitum la press kelang mate media kelang korte ingjir atum aphan pachini ingtung. Jasemet pini laso press meet kangni nangkok dak abangke ilitum kachesong anokbe, KSA pen chenglok dak social organization kaprek kaprek social organization song keja abangphu bangphi atum ta do. Lasi nelitum ahin pen Karbi Anglong arat aphan isi kepachini kangtung alamthe abangke tarik 15 ASDC, KSA, KNCA, ASDC Youth Front alanglitum Karbi Anglong arat apharman kachesong Kheroni Chariali pen dak Dongka Circle Office athengno kachesong kejut pen alanglitum Diphu kachedam labangso Kheroni Chariali along Bihari atum katengthengdun ajok labangso aputhak nelitum ningdukpik. Lasi jasemet nelitum Hamren arat pen sitame pini Karbi Anglong arat aphan isi kepachini kangtung, vai dak pen kepachini kangtung abangke itum akhei aphan ajirding klui pen nangkelangrop nangkelangsit lapuson do. Lasi itum akhei election hai ilote choklo pu abang matha chot pute itum akhei abang mo ajir keding itum jutkokji. Lasonsi ke-ongdung Karbi arat atum checharlo, lasi jasemet non abatai nelitum Karbi Anglong arat ke-ongdung atum aning kehang abangke laso itum akhei aphan kaiketa nangkadhongso mate itum akhei aphan iphuthak nangkarkamjam, labangso akhei aphan abangke power abang pipedet nangpo pusi pini labangso press meet along pen nelitum ahin pen tame vaikdak pen pachinilo. Lapen kevangjilang arni sitame lahai ladak dedelo, Kheroni dede, Bokajan ta do lapen Howraghat along ta do, lahai PGR VGR alongle aronre pen kedo kethak lapuson kasonse pon lapuson do, lasi lahai alongle kadokave nelitum ahin pen barep barelo kaprek kaprek social organization atum ta chesongpiklo, puvoiphit sitame council, Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum anong kok angkok alo chevarve laso alam. Lasi non abangke nangli methang apok renglo pu pen khei virdet pulote labangke isi ak mo arnisi nanglitum ba council kedo ahut isi anong no dokokji. Lasi jasemet Karbi Anglong arat pini nanglitum angno press meet kevang nangkok alamthe lahui lahailo. Lasi pen pini kachingvai ASDC atum aphan kehang baji phli pensi non alangtum talk show doji, labangso talk show nelitum theklonglelang. Ladak penta 50% alamthe nelitum buji un pen ke-ongdung arat bujiji, lapen penap along sitame kachingvai phardakde pulote khei a-sentiment abangke lepikpo. Lahelo pini Karbi Anglong arat aphan isi klardak pen kapachini kangtung, lasi laso aghotona abangthu ke prapjin pen pangsam nangji lapen kapangsam chole rat aphan prapjin pen answer abang paklang thek nangpo. Lalo pini Hamren town ahin pen Karbi Anglong arat aphan isi mane Karbi Anglong Autonomous Council keja atum aphan vaikdak pen kapachini lamthe. Lasi neli lamthe non boi akaningje lansing tonkoklo. Kardom. Nelitum ahin pen puthot kaningjedun kangtung abang lalo, jitu social media along kejui phone kachethang klong jasemet la WhatsApp along alanglitum lamtoi kachipi attack dunnon, leader atum aphan attack dunnon pu halaso WhatsApp along kedo-an, contact number kedo-an abangke erase lap nangji, lapen birta kelongdun ateng pulote alanglitum bangphli ne bangpho ne erase longlelang pusi pu halatum aphan prapjin pen erase nangji. Lapen sonni abang edun nangtung abang lapusonlo. Jitu penap pini lapen penap a-meeting along jongsi eviction po pu alanglitum lamchak chipilo. Puvoiphit sitame arni ake-ong alanglitum aphan kapedo thuji mate arni ke-ong after election si eviction ji pu abangke nelitum pen abangke chekroidun thekthe. Before election si labangke claim nangji lapen claim lo pote rimvet nangji, la Noktak Sobak Arti Cho abisar keklem abangke kroidundelo lapen non jongsi ladak abangke rimvetve pote kevangjilang arni ekai suri ekai pharo le ala ladak chesong sitame laso apot ke chunchelo. Lasi non ephong ake-ot pensi rimvet nangji lapen before MP election si laso abangke claim vek nangji pu abangsi nelitum abangke sodak pen demand dunlo. Pherangke bitung aphan kachoro pajirlo. Lasi lalo non la PGR VGR alamthe aphuthak si neli ta ningjepo, lapen pini pen kachingki kachingvai la PGR VGR alamthe aphuthak kecheng ponlo. Lalo lasi neli mate ke-ongdung dak Hamren arat sitame aning hang ke lahelo. La PGR VGR alamthe aphuthak kachingki kachingvai pachun peme nangji, lapen ladak kadokave political party la hamphang asong sitame ladak political issue methang methang political party pu laso issue abang chevanvedet pensi klem pon nangji. Lalo lapen neli Karbi Anglong Autonomous Council aphan sitame chorolo tongsekot pen kachingki kachingvaiji a-platform nangkehang thek apor abang choningri chorolo lapen labangso aphuthak neli jongjong pen kachoningrilo labang ta lapen labangso PGR VGR alamthe aphuthak abangke pachunvek nangji pusi neli ahin sitame pulo, ningje ponlo. Lasi labangso aphuthak ke labangso kachingvai along pusitame isi a-terms dokok tahai mene. Seta laso abang labangso terms kipi pi aphrang aphrang pen sitame isi a-list abangke hadak eviction po pu laso list abangke pidamdet nangji pusi neli ahin pen sitame bai atum Hamren arat atum sitame lason abangsi akar-i. Lasi labangso rat kar-i along alangli Karbi Anglong Autonomous Council Doctor Tuliram Ronghang sitame labangso rat kar-i along nangchekroidun nangji lapen labangso aphuthak PGR VGR alamthe aphuthak abangke pachunvek nangji lapen pachunvekpo pusi ningthe.